«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Обнаружить. Табыу. Обнаружить ущемление. Сикләү табыу. Обнаружить ущемление. Сикләү табыу. Эксперты БашГУ обнаружили в видео Рамили Саитовой дискриминацию и ущемление нескольких социальных групп. БДУ эксперттары Рәмилә Сәйетова видеоһында бер нисә ижтимағи төркөмдәрҙе дискриминациялауҙы һәм сикләүҙе тапҡандар. Эксперты БашГУ обнаружили в видео Рамили Саитовой дискриминацию и ущемление нескольких социальных групп. БДУ эксперттары Рәмилә Сәйетова видеоһында бер нисә ижтимағи төркөмдәрҙе дискриминациялауҙы һәм сикләүҙе тапҡандар. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».